El F-35 nació en los años 90 dentro del programa Joint Strike Fighter, para crear el sucesor de varios cazas veteranos de Estados Unidos. El 24 de octubre de 2001 el prototipo X-35 de Lockheed Martin ganó la competición, adjudicándose un contrato de unos $200 mil millones. El avión incorporó tecnología furtiva, sigilo para reemplazar a los cazas F-16, F-18 Hornet y aviones Heavy. El primer vuelo del F-35 fue el 15 de diciembre de 2006, y Estados Unidos planea comprar 2.443 unidades por unos $323 mil millones, lo que lo convierte en el programa de defensa más caro de la historia.